Iwan, penod 8 ac adnod 12 yw ein testyn ni y bore yma. John chapter 8 and verse 12 is our text this morning. Yna llyfarodd Iesu wrthynt eto. Mae fi yw goleuni'r byd, meddai. Ni bydd neb sy'n fy nghanlyn i byth yn rodio yn y tywyllwch, ond bydd ganddo oleuni'r bywyd. Dyma'r ail ddywediad o eiddo'r arglwydd yn yr Efengyl yn ôl Ioan, lle mae e'n dechrau gyda'r geiriau mae fi yw. Mae yna 3 pheth rydw i'n gobeithio y bydd yn wir wrth i ni fynd trwy y dywediadau hyn gyda'n gilydd. Y peth cyntaf wy'n gobeithio yw y byddwn ni gyd yn synnu gyda'n gilydd at yr ymadroddion hyn. Wy'n gobeithio byddwn ni yn gorfod peidio am ychydig a byddwn ni'n cael ein gorfodi wrth i ni ystydiau'r geiriau, ein gorfodi i ofyn gyda'r disgyblion gynt, wel pwy yw hwn? Pwy yw hwn sy'n dweud y fath eiriau? Yn ail, wy'n gobeithio wrth i ni fynd trwydden nhw, a byddwn ni yn myfyrio ar ben ein hun ar yr ymadroddion hefyd. Gobeithio byddwch chi ddim yn gadael fan hyn fel petai. Gobeithio byddwn ni gyd yn mynd ar ymadroddion adre gyda ni ac yn meddwl amdanyn nhw. Mae yna ormod yma, yn does am hanner awr i ni astudio gyda'n gilydd. There's too much here for just half an hour. So I hope that we'll take them home and meditate on them ourselves at home. A'r trydydd peth rydw i'n gobeithio bydd yn digwydd wrth i ni astudio ar ymadroddion hyn yw bydden nhw'n help. Bydden nhw'n help i ni. Bydden nhw'n werthfawr i ni. Bydden nhw o fydd i chi. Dyna'r prif peth. Dyna'n weddi pennaf fi wrth i ni fynd trwy rhain. Fi'n ymwybodol iawn bod e'n bosib i'r pethau hyn jyst fod yn eiriau. Jyst fod yn syniadau. Ond dwi'n gweddio y bydd fwy na bydd o i fydd i ni diwedru gyrhaol wrthym ni. Wel, mae fi yw goleuni y byd. I am the light of the world. Beth mae Iesu Grist yn golygu wrth ddweud hyn? Mae yn adnodd ein testyn gwrth gyferbyniadau. It's a big Welsh word, isn't it? Gwrth gyferbyniadau. Contrasts. In our text, there are contrasts. 3 phar o wrth gyferbyniadau wy moyn i ni edrych arnyn nhw gyda'n gilydd. Fi'n mynd i roi'r 3 i chi ar y dechrau cyn bod ni'n mynd yn fanylach atyn nhw. Contrast, y gwrthgyferbyniad cyntaf. Golau a thywyllwch. Yr ail, Iesu Grist a'r byd. Y trydydd, canlynwyr a ymbalfalwyr. Those who follow and those who fumble. Fumblers. Cyntaf felly, goleuni a thywyllwch.
Goleini. We have two words in Welsh, goleini and golau, more or less the same. Goleini and golau. Light. Llewyrch is another word. That's a very good Welsh word, isn't it? Especially for learners. Llewyrch begins with S, finishes with ech. Wow. Llewyrch. Try that one. Llewyrch is to shine. So that's another good word. Golau, goleini. Dyna sydd ar ganol ein testyn ni, ynddo fe. Dyma beth yw calon cymhariaeth Iesu Grist yn yr adnod. Golau, tywyllwch. Wythnos diwetha, bara a bwyd. Wythnos yma, goleini, golau. A wy'n meddwl bod yn dda I ni ar y dechrau, cyn mynd ymhellach, I ofyn cwestiwn. Beth mae golau yn cynrychioli? Yn arbennig felly, beth mae golau yn cynrychioli yn y Beibl? Dyna beth sydd rhaid I ni ddeall I ddechrau. Beth mae golau yn cynrychioli I Ioan? Ioan sydd yn cofnodi, mae golau yn air pwysig I Ioan. Mae Ioan yn licio geiriau. A mae geiriau yn bwysig. A dyma un o'r geiriau pwysig I Ioan, goleini. Beth mae'n golygu Iesu Grist? Goleini. Gai gynnig 3 pheth? Y peth cyntaf mae goleini yn y Beibl yn cynrychioli yw sancteiddrwydd, glendid, pyrdeb, deioni, uniondeb. Mae Ioan yn dweud yn ei epistolau, goleini yw Duw, ac nad oes ynddo ddim tywyllwch. God is light. That's where we start. Beth mae'n golygu? Mae Duw yn ei gymeriad yn hollol wir, yn hollol lân, yn hollol sanctaidd. Yn cofio Iesu Grist yn dweud, yna y llywyrcha a cyfiawn fel yr haul yn heyrnas ei tad. Mae yna ddydd yn dod, bydd pobl Dduw yn sanctaidd, fydden nhw'n bir fel yr haul. Felly na'r peth cyntaf, am oleuni. Yr ail peth, am oleuni. Gwirionedd. Mae'n cynrychioli gwirionedd neu wybodaeth. I ni'n defnyddio hyn mewn geirfa pob dydd yn dyn ni. I ni'n siarad ac ni'n dweud, mae eisiau goleuni arnau ar y mater. I ni'n sôn yn dyn ni am light bulb moment, lle I ni'n cael goleuni, I ni'n deall rhywbeth yn well. I ni'n gweld y gwirionedd yn well. Pan mae rhywbeth yn gwawrio arna ni. Mae'r Beibl yn sôn am oleuni gwybodaeth. Ond nid unrhyw wybodaeth. Nid unrhyw gwirionedd. Gwybodaeth am y pethau mawr. Gwybodaeth am y pethau pwysig. Pwy ni? Ble ni'n mynd? Pwy yw Duw? Sut all ni'n nabod Duw? Beth yw bywyd? Beth yw marwolaeth? Sut allai farw? Yn drydydd wedyn, mae goleuni yn y Beibl yn cynrychioli sancteiddrwydd, gwirionedd, ond wedyn yn drydydd, arweiniad. Arweiniad. Guidance. Mae goleuni yn dangos y ffordd I ni yn diwedd. Bydde'r Iddewon wedi meddwl yn syth am yr Hen Testament ac am blant Israel yn yr anialwch
A bydden nhw wedi meddwl am y colofn yna. Oedd o dan. Oedd yn rhoi golau iddyn nhw trwy'r amser. Oedd yn arwain y ffordd iddyn nhw trwy'r anialwch. Rhywbeth sydd yn rhoi cyfeiriad i chi. Blynyddoedd yn ôl, bydda byddinoedd mawr yn gorfod cael ei arwain, a sut nhw gyd yn cael eu cadw gyda'i gilydd. Roedd nhw olau yn y blaen, a bydde'r byddin yn edrych ar y golau yna. A bydde'r cadw'r fyddin yn mynd yr un ffordd, rhoi arweiniad i'r fyddin. Mae'n adnod enwog yn yr Hen Testament, does e? Llewyrch yw dy air i'n traed. Llusern yw dy air i'n traed. A llewyrch i'n llwybr. Mae golau'n rhoi arweiniad i ni, dangos y ffordd ble i ni mynd. Golau, beth yw tywyllwch yn y Beibl? Tywyllwch yn y Beibl yw absenoldeb y pethau hwn. Absenoldeb sancteiddrwydd. Dim sancteiddrwydd. Dim daioni. Aflendid. Bryntni. Beth yw tywyllwch yn y Beibl? Dim gwybodaeth. Dim gwirionedd. Anwiredd. Twyll. Ansicrwydd. Tywyllwch yn y Beibl yw diffyg arweiniad. Methu gweld. Methu gweld ble chi'n mynd. Dim cyfeiriad. Crwydro. Iesu Grist yn dweud, yr hwn sy'n rodio mewn tywyllwch, ni wyr i ble mae'n mynd. Yn wir yn dweud. Yr hwn sy'n rodio mewn tywyllwch, chi ddim yn gwybod ble chi'n mynd. Sut ych chi'n gallu pan ych chi mewn tywyllwch? Dyna'r pen cyntaf felly, ffrindiau. Y gwrthgyferbyniad cyntaf. Goleuni, tywyllwch. Yr ail gwrthgyferbyniad. Iesu Grist a'r byd. Beth mae Iesu Grist yn dweud yn adnod ein testun? Gwrandewch eto. Mae fi yw goleuni'r byd. Ni bydd neb sy'n fy nghanol ni byth yn rodio yn y tywyllwch. Beth mae'n dweud wrthyn ni? Mae'n dweud dau beth wrthyn ni, yn dydy Iesu Grist fan hyn. Mae'n dweud i ddechrau, mae fe yw goleuni'r byd. Fe sydd yn goleio. A mae'n dweud wrthyn ni, mae'r byd hebddo fe mewn tywyllwch. Dyna'r ddau beth yn dyfed. Mae rhaid i ni fod yn onest gyda'r testun. Mae rhaid i ni fod yn onest gyda Iesu Grist. Beth mae'n dweud fan hyn? Mae'n dweud, hebddo fe, mae'r byd mewn tywyllwch. Fi yw goleuni'r byd. Neb arall. Dyna mae'n dweud yn dyfe. Does dim golau arall. There is no other light, according to Jesus. I am the light of the world. No one else. Dydy e ddim yn dweud ydy ffrindiau, os y'n ni'n onest, rydw i'n un golau. Na, dydy e ddim yn dweud hynny. Dydy e ddim yn caniatáu i ni dderbyn hynny. Mae fi yw goleuni y byd. Neb arall. Dydy e ddim yn dweud, rydw i'n oleuni i fy mhobol i yn unig. Na, dydy e ddim yn caniatáu i ni dderbyn hynny. Fi yw goleuni'r byd. Nid golau i rai. Fe yn unig yw golau y byd. A fe, ffrindiau, sylwch, fe. Nid i ddysgeidiaeth. Na, nid beth mae'n dysgu, fe. Nid i esiample, na, fe. Fe yw goleuni y byd. Mae'n aros gyda hyn, ffrindiau, am ychydig.
Yn ôl Iesu Grist, ffrindiau, mae'n bod yn glir. Mae'r holl fyd mewn tywyllwch. Let's read in English. According to Jesus, the whole world is in darkness. Mi a ddeithim yn oleuni i'r byd, fel y bo i bob un ar sydd yn credu yn o byd, nad arhoson yn y tywyllwch. Mae pob un sy'n dilyn fi yn ôl Iesu Grist ddim yn mynd i aros yn y tywyllwch. Ac felly, hebddo fe, chi yn y tywyllwch. Ni'n gyfarwydd ar adnod na, ni'n clywed amser Nadolig, yndyn ni? Matthew sydd yn dyfynnu Eseia, y bobl oedd yn rodio mewn tywyllwch a welsant oleuni mawr. Am bwy mae'n siarad? Y bobl oedd, pobl yr Hen Testament. Holl bobl yr Hen Testament. Yr oedden nhw yn rodio mewn tywyllwch. Ond nawr, maen nhw wedi gweld goleuni. Yr Iddewon. Os oedd yr Iddewon mewn tywyllwch, wel, chi fentro pawb arall mewn tywyllwch. Hefyd. Beth mae'r byd mewn tywyllwch yn golygu? Wel, awn ni'n ôl at y pwynt gyntaf. Chi'n cofio'r tri pheth. Am beth oedd goleuni, a beth oedd tywyllwch. Sancteiddrwydd, glendid, pildeb. Dyn nhw ddim yn y byd, ffrindiau. Dyn nhw ddim yn y byd. Does neb wir yn sanctaidd. Does neb yn dda yn ôl Iesu Grist. Dyna beth mae'n dysgu. Mae'r byd mewn tywyllwch. Does neb ohono ni digon da. Neb ohono ni o safon Duw. Neb o'n ni'n gallu cyrraedd Duw. Neb ohono ni'n pyr ein dwylo ac yn byr ein brwyfusur. Neb o'n ni chwaith ar gwirionedd. Neb yn y byd gyda'r wir wybodaeth. A gwybodaeth sy'n bwysig. O, mae bobl gallu bod yn clefer. Wrth gwrs bod nhw. O na, dim y gwir wybodaeth, dim y gwir oleuni. Dwi ddim gyda ni. Dwi ddim gyda neb. Dwi ddim gyda'r athronwyr. Dwi ddim gyda'r athrawon. Dwi ddim gyda'r doctoriaid. Dwi ddim gyda y crefyddau. Does dim gwirionedd yn y pethau hyn. O beth am arweiniad, ffrindiau? What about guidance? Pwy sy'n gallu'n arwain ni? Pwy sy'n gallu dangos y ffordd i ni yn ôl Iesu Grist? Neb. Na dim byd. Does dim byd yn y byd sy'n gallu dangos y ffordd i chi. Y ffordd i chi'n chwilio amdano fe. Neb. Ond mae wedi dod. Chi'n cofio beth wedodd e yn Matthew 6, Matthew 6, verse 23, I think. Os yw goleuni sydd ynot yn dywyllwch, pa faint fydd y tywyllwch? Be mae'n meddwl wrth ddweud hynny? If the light that is in you be darkness, what's he mean? Mae'n golygu hyn, tu fewn i ni, mae'n y dywyllwch hynny yw, ein syniad ni, ein crebwyll, ein deall ni, ein cwmpas, ein cwmpawd naturiol ni, our moral compass. It's dark. It's inside us. We can't see. We don't know the way. We're hopeless. Ni ddall. Yn ôl Iesu Grist. Ond mae wedi dod. A grandewch nawr am beth mae'n dweud. A dydy'n rhyfeddol? Mae Iesu Grist, y dyn yma, yr Iddew yma, 30 mlwydd oed. Ydych amdano, ti oedran Thomas, rhywun oedran Thomas, yn sefyll, a mae'n dweud, mae fi yw goleuni y byd. Mae e'n sanctaeth. Mae e'n byr. Mae e'n dda. Yr unig un ffrindiau.
sydd wedi byw yn berffaith, yn lan. Neb yn gallu pwyntio bus at fe. Pwy ohonoch chi, meddwl fe, am yr argyhoedda i o bechod? Mae'n hawdd argyhoeddi bobl o bechod. Mae'n hawdd pico bai yn bobl. Mae'n fi'n gallu gwneud y dim problem i fi. Fi'n gallu gwneud ei bob un o'n chi. Ni'n gallu gwneud ei'n gilydd. Ni'n gallu, ond neb yn gallu ffind unrhyw beth yn bod ar Iesu Grist. Achos goleini'r byd yw'r gwirionedd a gwybodaeth. Yn Iesu Grist. Fe'r unig sy'n gallu dangos Duw i ni. Nes ymlaen, bydd yn dweud hyn a byddwn ni'n nôl at y fe gobeithio. Mae fi yw'r ffordd a'r gwirionedd. Fi yw'r gwirionedd, medd Iesu Grist. A beth am arweiniad? Fe yw'r unig sy'n gallu rhoi arweiniad i'ch enaid chi ffrindiau. Yr unig Fe yw'r golwg dan yna. Yn yr Hen Testament, oedd yn mynd o flaen y bobl ac yn goleu'r anialwch iddyn nhw. So nhw'n gwybod yn union ble i fynd. A mae Iesu Grist fan hyn yn dweud, fi yw nhw, yn hyn anialwch y byd yma, gyda'i nadredd gwenwynig. Fi yw'r unig sy'n gallu arwain chi mas a dangos y ffordd i chi. Goleini, tywyllwch. Iesu Grist a'r byd. Yn awr yn olaf, dilynwyr ac ymbalfalwyr. Gair da yn Gymraeg, it's a good Welsh word. Ymbalfalu. Ymbalfalu. To ymbalfalu means like this. That you're groping. You're fumbling in the dark. You don't have an idea where you're going. So this is our last contrast from the verse. We are either following in the light or we are groping. We are fumbling in the dark. Gwrandewch ar y ddewin. Dwi ddim yn gwybod am y ddewin gwell na hyn yn yr holl Beibl, ffrindiau. I don't know of a better promise in all of Scripture than this verse. Na fi yw goleini'r byd, ni bydd neb sy'n fy nghanlen i, byth yn rodion y tywyllwch, ond bydd ganddo leini'r bywyd. Ych ia ddewid, eto, meddyliwch am ddyn ifanc yn dweud hyn. Os ych chi'n dilyn fi, byddwch chi byth yn y tywyllwch yma, i ni wedi sôn amdano fe. Waw, am y ddewid i ni. Os ych chi'n fy nghanlen i, byddwch chi yn anialwch y byd yma, byddwch. Ie, does neb yn cael ei cymryd mas o'r byd yma eto. Bydd y tywyllwch o'ch gwmpas chi, yma y tywyllwch yn y byd. Oes, ond byddwch chi'n cael goleini. Yn cofio, yn yr Hen Testament, y nawfed pla. Do you remember the Old Testament, the 9th plague? What was the 9th plague? Darkness. That might be felt. Darkness. Oedd y tywyllwch o amgylch ar aifft i gyd. Oedd neb yn gallu gweld dim. Chymod pobl yn dweud yn gallu gweld eich llaw o'ch blaen chi. Oedd y tywyllwch o'ch chi'n gallu deimlo fe, oedd y mor dywyll. Ond, oedd un lle yn yr aifft, Gwlad Goshen. Ac roedd oleini na. Gwyrth, oedd Duw yn rhoi goleini i bobl Israel. A mae Iesu Grist yn dweud, fi yw goleini y byd. Byddwch chi mewn tywyllwch, ond byddwch chi ddim mewn tywyllwch. Bydd oleini i chi. Byddwch chi yn yr anialwch. Byddwch, mae bywyd yn anialwch i ni. Ond fe fydd y Cristion, yr un sydd yn dilyn, yn cael goleini. Bydd y tywyllwch ddim yn ei drech, ie? Bydd e'n gwybod y ffordd. Eto, nôl at Israel, pan nhw'n yr anialwch, o'n nhw byth. Oedd y byth yn dywyll arnyn nhw, chi'n gwybod ni? Oedd y byth yn dywyll arnyn nhw. Yn ystod y dydd, roedd y dydd, yn ystod y nos, roedd y
colofn o'r dan yma yn rhoi golau iddyn nhw. Dyna mae Iesu Grist yn addo i chi. Byddwch chi byth mewn tywyllwch. Beth sy'n rhaid i ni wneud? Beth mae'n dweud? Pwy bynnag sy'n fy nghanlen i. Canlen. Dyna'r beth. Dilyn. Pwy bynnag sy'n fy nghanlen i. Pwy bynnag sy'n dilyn fi. Os ych chi moyn goleuni heddi, os chi ddim moyn bod mewn tywyllwch gweddill eich bywyd, ffrindiau, os ych chi moyn goleuni eich arwain trwy'r byd yma ac i'r byd nesaf, mae rhaid i chi wneud un peth. Canlen y dyn yma. Dilyn y dyn yma. Dyma i addewid i chi. Ac mae rai ni yma heddi wedi profi bod i addewid yn wir. Mae rai yn chi yma ymlaen i, ac i chi'n dilyn y dyn yma. Fe yw eich arglwydd, fe yw eich ceibr, a chi'n profi goleuni yn eich bywyd. Ac mae'r goleuni yn mynd i arwain chi nefoedd rhyw ddydd. Hallelujah. Ond mae rai yma, efallai, wy'n siŵr, a chi dal yn tywyllwch. A fi yma i ddweud wrthych chi, dechreuwch ddilyn, dechreuwch ganlen y dyn yma. Achos mae'n addo i chi. Byddwch chi mewn goleuni. Bydd na wawr yn torri mewn i'ch bywyd chi. A fe fyddwch chi yn ddiolchgar am byth am y wawr yma. Sylwch, ffrindiau. Please note, whoever follows me. Beth mae'n meddwl? Wel, dwi ddim yn meddwl pwy bynnag sy'n trio copio fi. Yna be mae lot o bobl yn wrong yn efe. Maen nhw'n meddwl mae Iesu Grist yn dweud bod ni'n goffa trio copio fe. Goffa bod yn dilyn iddo fe. We're supposed to imitate him, copy him. No. Ni ddim yn gallu gwneud hwnna. Chi ddim yn gallu bod fel Iesu Grist. Chi ddim yn gallu copio Iesu Grist. Dyna beth yn cael dysgu blynyddoedd yn ôl yn y capeli ac yn yr ysgolion. Mae'n rhaid chi trio byw fel Iesu Grist. Wel, ni ddim yn gallu byw fel Iesu Grist. Mae'n amhosib. Nid y beth mae'n gofyn. Mae'n gofyn i ni dilyn e. Chi'n gweld y gwahaniaeth, ffrindiau? You have to follow him. Follow him. Hynny yw, beth chi'n ei os chi'n dilyn? Just trystio. Trystio'r person. Trystio iddo fe a'i chael. Chi'n rhoi bywyd iddo fe. A chi'n trystio bydd e, os ych chi'n dilyn a mynd â chi yna. Na fe. Os chi beth wedi bod yn mynydd, fel fi wedi, a mae'n mewn hollol niwl, right? And you're on a mountain and it's completely fog. You're glad for someone to lead you. But I can tell you, you have to trust that person. You're following that person. And I've been in that position. But I've trusted the person, the friend. He knows what he's doing. I'm just going to follow him. I'm not doing anything really. I'm just following him. That's what we had to do. Not copy Jesus. Not try to be like him. We can't be. Of course, we try to be like him, but we fail. But follow me. Just follow me. Dyna sydd rhaid i ni wneud. A mae yna ddewyd arall yma, ffrindiau, sydd yn wych yn adnod ein testyn. Gwnewch arno fe. Bydd neb sydd fy nghanol ni byth yn rodion y tywyllwch, ond bydd ganddo oleuni'r bywyd. Mae'r addewid yna yn fwy rhyfeddol. Nid yn unig byddwn ni'n rodio mewn goleuni, ond fydd y goleuni gyda ni. Be mae'n meddwl? Be mae'n meddwl bod ni'n cael o goleuni? Wel, bydd y bywyd yma ynddo ni. Mae'n rhywbeth special am y goleuni yma. Mae'n cael ei alw goleuni bywyd. Mae yna fywyd ynddo fe. Ond pan i chi'n dod i'r goleuni yma, mae fel petai'n treiddio trwyddo chi. Mae'n mynd mewn i chi. Mae'n rhoi bywyd i chi. Mae'n rhoi sicrwydd i chi. Mae ddim jyst i fas i chi, mae ti fyw i chi hefyd yn eich calon. Mae Iesu Grist yn dod yn eiddo i chi, chi'n gweld? Mae'n dod yn feddiant i chi, chi'n cael eich uno a Iesu Grist. Mae sancteiddrwydd yn dod i chi. Mae wybodaeth a'i wirionedd yn dod i chi. Mae'r arweiniad yn dod yn fewnol i chi. Ac mae'r goleuni yma yn treiddio
ac yn amlygu eraill hefyd. Pobl yn gweld y goleuni yma yn yr rhai sydd yn ei ddilyn Wel, ffrindiau, cyn i ni orffen, rai cwestiynau i ni ofyn ein hunain. Peth cyntaf, ffrindiau, peth mwyaf bwysig. Ydych chi y bore yma sy'n gwrando arna i? Ydych chi yn y tywyllwch y bore yma? Ydych chi dal yn y tywyllwch y bore yma? Ydych chi dal yn afael y tywyllwch? Chi ddim rili wedi dod mas o'r tywyllwch. Ydych chi y bore yma, byddwch yn onest, yn teimlo bod chi mewn rhyw fath o niwl, ffog, ysbrydol? Ydych chi yn ymbalfalu y bore yma? Mae gan John Bunyan yn Taith y Pereri y darlun ofnadw yma am y bobl yma. Mae Cristion a gobeithiol yn cerdded tua'r ddinas Nebo a mae'r bugeiliaid yn mynd â nhw i un lle a maen nhw'n gweld y bobl druan yma a mae llygaid nhw wedi tynnu mas. A maen nhw jyst yn cerdded trwy'r lle yma lle mae'r cerrig bedi yma. Ddim yn gwybod ble maen nhw'n mynd a maen nhw jyst yn baglu dros hyn. A mae'n erchyll. A mae John Bunyan mae'n disgrifio pobl. Dydy pobl sydd yn ar goll. Dyn nhw ddim yn gwybod le maen nhw yn y tywyllwch. A mae Cristion a gobeithiol yn farch bod nhw'n mynd i'r ddinas Nebo. Ys rhywun fel yna bore yma? Tybed. So fi yn apelio arnoch i rando ar eiriau y dyn yma. Os ych chi moyn dod mas, a os ych chi moyn goleuni, canlynwch fi. Na gyd. Chi jyst yn dweud wrtho fe. A fi'n ymroi ti, arglwydd. Fi'n rhoi lan ar eilunod yn sydd gen i. Pa werthyn nhw, dim byd. Ond fi'n mynd i ddilyn ti. A byddwch chi'n ffindio, ffrindiau, bod na wawr yn torri yn eich bywyd. A byddwch chi ddim yn tafaru o gwbl. Fi yw goleuni'r byd. Ni bydd neb sydd fy nghanol ni byth yn rodio yn y tywyllwch, ond bydd ganddo oleuni'r bywyd. Amen.